Uko na charge? Hiyo yako ni utadiki. Oh, uko na charge? Kuna. Aya, Mwaka Nyamuko, Karibu. Ochaga, we are going to start our program with a word of prayer. And Isobino, Kundo, Biamono, Kundo, yes. So I've got 2 minutes. Aya. Asante endelea. Tokora wo amingo to sabere ke busi. Tokora saminga to sabo mwaka makini ato omobaye. On the corroded remote, you can see a remote around you. You are looking for it. Higher, son. Okay, good. You are coming back. We have a session for entertainment. Aminga, what Mike to sabe? Tena basi watu wasi Engoro Yara tumera nirega iga somo bogeni Wangoro tokonya Omutie nyoyo Osemo chinini Wanukuno barema Kyo chakire Engoro Obana intwe Osise nili senso bino nyambane Disense mose siokemwa Disense makini Disense nyandika Disense bikundo Disense bundusi Disense mauto Dabami into Kyonganyo Culture Group Engoro Mutangi mechando nyurako manyamo Ngosali buamate Engoro Otoro ngaine chinguru Kitoka na kuchaki program Engoro Twensia mengoro Ebebo
Okay, now I'm ushering in Mr. Obino, who is going to lead us in today's program so that he can give a brief on what we are discussing about today, and then integrate you to our Kionganyo Cultural Organization. In this particular elder, our elder here, Nyamoko, they were welcome. We'll be moving on. Obino. Buyamana. Pinto mwana getinga na edenga kiyendengia. Yobu ya. Tutegete chaka. Amangana yo umuchini ni merongi. Ebere na sita. Aseri tukoria rero. Onuguno barema igororia gatatu. Tuanjira nena eke gusige ito tugiatere enga koyaye Nero etarikiri na tuanja na tutanja ego tuaka tutamanyiti na nero ya tuaka singencho tutaye manyiti iga tuacha kotebadi kosemani kusento nyemanye nyeri tenya go tuaka ikerege ekerego tuaka tirigo totebi etato tebe tintuli kumanya go senero kuyamona sogoika abagani baito karibu togenderete na bagina totara changa iwanari gotaka Vikundo abeke engero ya Humphreys elinde to chake na abatengi ba Kionganyo Cultural Organization asetobwate engina Edina engina Mary engina Maureen wake Keriato engina Caro na bagina Vakionganyo vakora una Chinese na kiwa nukuru kweke gusi mora va keke iria to kerinde to chake arege to koroche haya toche Vikundo yunaye chinse chine chao erinde to chake biyamono abageni bara batete ko igwe kitoko kora ngai Vikunda Ombuna na minga ngai mwakia Ombuna na minga ngai mwachire biasare byao aya ombuna obokano bwa ngai bodi Ay, Vikundo, era mwatuire ngorake. Yani. Panginari ya tabatebyo. Aya. Keumunge sunere bunarero. Pagakebi chulia batebyo mora baro. Keumukyo nganyoti kana kobu. Aya. Vanginari ya tabatebyo mora baro. Keumunge sunere bunarero. Pagakebi chulia batebyo mora baro. Keumukyo nganyoti kana kobu ya boba. This is space. This youth like this is space. Ayenge koneke ke baba bwambi negete. Ayenge koneke ke baba bwambi negete. Obora bogotame baba bwambi negete. Obora bogotame baba bwambi negete. Ali Kionganyo baba bwambi negete. Ali
Inchumare kuroba baba mirigete. Inchumare ne never songo kyunganyo banuguru. Inchumare ne never songo kyunganyo banuguru. Inchumare yenge konekiki. Inchumare yenge kumoba. Inchumare yenge kyunganyo. Inchumare mo kubara. Inchumare akibo kurukwa. Balisanza. Ore kyunganyo. Yenge konekiki. Inchumare yenge kumoba. Inchumare yenge kyunganyo. Inchumare mo kubara. Inchumare akibo kurukwa. Balisanza. Ore kyunganyo. Wa. Gitu muka sakagwa, hokira icyunganyo. Aliya sate nete kakabana n'amanda gere n'amwe yetembe. Uri nabamuranga yae, n'uyu utari nabamura. Mwabare cyando. Tararira baruri batire gotemobo. Tararira baruri batire gotemobo. Mwanyagetinge tutwezi totemobo. Mwanyagetinge tutwezi totemobo. Mwaba mandagero boba wambiregete. Mwaba mandagero boba wambiregete. Mwaba masingo boba wambiregete. Mwaba masingo boba wambiregete. Mwaba matumba chario boba wambiregete. Mwaba matumba chario boba wambiregete. Kire tinyanya boba wambiregete. Kire visario boba wambiregete. Kire visario boba wambiregete. Oso yo wazo boba wambiregete. Oso yo wazo boba wambiregete. Ayenge konekiki, etarege kumoboba. Iraye kyunganyo, esemo bubaracho. Inaki mukurukwa, balisanza. Inchumare kyunganyo. Ayenge konekiki, etarege kumoboba. Iraye kyunganyo, esemo bubaracho. Inaki mukurukwa, balisanza. Ayenge kyunganyo. Abakineteranse oboba kusachego. Abakineteranse oboba. Namba no vino narolire kagote. Namba no vino narolire kagote. Emubanyegeya mareko boba wambirigete. Emubanyegeya mareko boba wambirigete. Ore mwamoze sikuno baba kukwati. Ore mwamoze sikuno baba kukwati. Thank you. Wow. Tuara yana. Así yo caí te puedo te una no soy muy morir. Va. Kuno mu yamano. Taba buya makano. Bono. We want to discuss tutaite koligere liarero. Ebintu bibere. Okwa okwewaterani.
no ukubwata oborito kebusi kuna kuko reno muchi No kobereka. kobereka ngota tebi mori arege nato teigo seto baudio yo kobereka okwabwaterani nuko bwato oborito ekyo ninki minto mwana getinga bari mweka alina alama nene yeri tukoli ala na matuko amatuko amagoro no mochini niki naende na kitoko beka nebio asenge busi ebiro mochini na matuko ngakibiko beko asenge busi mugakora to kwanira yu doje no ara totarachi ayu ngochakira tore neme bayeno yeke busi ebere tato no mubayeno naero darangiri mwaka makini atoyote naenda atoerere nkiogo kwanira igo nabageni baitu bari mwachare yaro kunaini nabari mugochakira rituko nabari barenjera gocha buna toko gamba iga torembeo ensengima kero torembe ensengima igo nane kara sore ogo simairi kwara no go simairi edinde mwiri okara usureli ora na kiwa simairi edi twerende twe bake twe anje buno mugusi nyomba minto ekya una torega no nyankerege toko ike kaso mugusi no kego chake ekiwe ikambate una toko ike kerege no tora chimbu chinsoni emegiro etengo okwebaka nayo nsipi no ara igona abasabire tonyare gotegera umongina okorokwa mora asense moya abasubati n'abakungu n'abazike atatebi na kiyo kuko bwato bwo kiyo kwebwatera atara nayo gototera atara acha tutara mugeri bokanaje mwaka makiri mubaye no bwiri Amaya ngate kunete kakana kinkoreta kikatatare manere Amaya. Maya ngate biunga nyoma ngakana tiko nyoma kindo moise mboka iganga nere wali. Amaya. Yera igo. Itongo no kaya itongo mochochi itongo no gaya na lero inche marita umakini umauti bugali ugekara umauti ona rentire ayakubwatia mubayeno itore ni gotogote banga bogima mboliroli magana bokwanga bogima mboliroli magana bokoraki bokwanga ntikiagara babo sokoro bate bamangana ndigo jinti kudigeso kusinkolereza mo murunda agatebu kuna tato mwabo kwabeiro kubaba agataya no mwana moka ndi Moise konda gatebu na ngina kari nyumba naye yaya no mokende abo gatubo kamugwa gago chiko genda buaye akanyana ngwete ino no nyabantu konyo sukoro ro bagateba na ki obo gimeka mutakete ko kore igentu to nyabataka ninche nkole ankionda kole ninche nkole karati ga kenda aragacha karati ga kenda aragure ngombe uchikupima kwa nyara bagisange bao kalwa kuleta magana nalikuwa batiro kwa chimbo chumunanje nalikuwa to mwana ngana hivi elinde bakaraga uli mambo liroli magana bako karaga okwa ngabo gima mboli ko
life has no repeat. It only is, there is a, what do you call it? Procrastination. I think that's how you call it. You keep on postponing things. Till now, 8 catches. All 10 catches up with you. Tugateba, ugimambuli roli, magana bokoraki, okwanga. Na kiyako yanatebya bikundo batera ligento mura inyole. Bikundo batera na amaye. Agatebi wanyome, agakana ta kunyoma, karo mwana omoke. Izanyome nero bwali, wali. Akanyagotebi izego, ngeta akakota. Iyo isaka muraga, ugimambuli roli, magana bokoraki, okwanga. Ne umwaka nyamuko Maserengeti rero nainjete gankonote umugwa gwabanjari getuka kya muguze kyagira manyi kamatokare nyongo shwa twanywa mwaru twatinda ngorayo twanywa mwaru twatinda ngorayo warai ayo warai abakura bagateba nga Moserengete Urero Getiro Kemogondo Montegrado Moserengete Urero Getiro Kemogondo Nkyo moino yo mobaye no yo kwa baba bantu bakale kile barentire ensaga gyamukura na nyama yake muru na rubaru rusambire na mabera bekire mu biro ngaki endahiri ukuyeri ekoswabia inda wabentegara boke ng'ombe yakire boye yayani ubwe konga kie kare getiro ikira bate bungenda gere kwari bono togende mugundu kuyerema naende mambio chokore ngaki uchurie umubayeno yuguri gukwanirwa abantu aboro nganya muhoroto ngakibono bukima ngakindagire kugwansira kego kiguyikogende mugundu turi konyara bakuru bakorokereria nga guika eremwe echiche kiahe emanye gocha ero oyerie na te gocha ero oyerie onye te koligigwa. This is a proverb that the Abagusi used to say when seeing people eating delicious meals. You feel so happy when you are taking a delicious meal. You can top up to maziwa, juice, name them. But once told that let's go and work for more food so that tomorrow we can eat. You say, I'm tired, I'm sick, I was not trained. So the Abagusi, hard-working people, always must go to shamba work so that they can get food tomorrow. Nara ibono nabu atenga Moserengeti rero getiro kakerarari kere mugondo biyamono. Bravo, you got there, right?
Wanywa marutu akinda orayo. Wanywa marutu akinda orayo. Ayo mono muyore okurusi marurombo enyangisa yaye. Wari meseke nyombo kona marurari nyombo enyangisa yaye. Ayo mono muyore okurusi marurombo enyangisa yaye. Enyangisa yaye. Love you. Makini. Musomba nongulutie kambani. Iwoni nkamuli. Bano ekero twa ikire twa kwanire igoro ya moserenge tiolero egetiro kere mugondo nande tukuche twatanga moita ikyabweri tachicha rosa ngakwabo kakereri tukaye kwalire review bwato mubuku ngakwalire review nyomba kwalire review kwaligeti no kire tabo nganje bintu bya nambi yabi kwami wacyumuliga kimo chombe no chikolteki no chi tibasa nabo ato mubuku gwasokiga kwali wada biyande iki nalibo abaga bakana wiko enda kandi kuriye cyarosa bakaruwa bakaragaba muraba ke nabali tokoliya ngamoita icyabweri tai ile cyarosa uchukucha kuruwa bukwa nange cyarosa na cyo kwanda kuriya eprobabwe ni go yale gotebya abantu ngato baisi kukaransa nde wisene kibunure igo nande guyikuma gamage kuriya elindo mente gento koletaki ubwate to kuriya likirikere bweri giyoka kirikere omubuko giyoka oikanando oliyeke ekende anje gotebuya dengane tatumento buyamo era gotebuya kale ngane ise buyamana ero Karibu. Welcome. Haya vikundo. Tukagocha. Abagani bali soagocha. Vikundo. Baile bukia.
Buyamona batengi bakyonganyo. Thank you so much. Bono tutagete gukwanira amangana yeri tukulia rero. Amakong oro ibororo. Nenyomeye. Oye, mundo ta kwa morito. Usita kuwe bwaterani. Atoletere bantu. Igo bono igo ntoramanya. Naende manena toko ya ganyaga. Era niga. Gotorigereirie ensengima. Igo no mukaite na audience ere nsibini. Igere ensengima. Comenzar running all over. Kero muda konya ukwana ya akini konya somatore. Na baito konya kwera ne libali. Ama swana bokonya ama bona bokonya boni. Na botogo koira ne. Timati kimwanje tokonya gutobole ligoro ya masanga. Lakini tigatora aya ni kubona. Omongi na mora. Ngoto te byali kurwe nsemo ya basubati. Nganga ki oroiboro ninki okubwetera ninki osoko bogoli obolito. Yani tutete komanyeke gusio obolito ninki. Naende result obolito. Naende na kibogo chaka naende paka bwa obolito. Eke gusi. Naende ngobwene te koma molito. Edina. No ndebwe nsio koma molito bosi. Omo ina morati gacha to herere tumanye ngobwene te koma molito. Naende ngobwene te koma obolito. No bolito bana kibogo eke gusi mura mumbugeri obokani. Ombunda beka ngege tokorwa. Kolia. Kori komerande program. Kolia. Ekeraba te bakorigo kwa manyan kolia. Happy New Year. Omwaka omuhire. Namangana amaye. Namangana amaya. Bakabantu bito bakadaya sabora karibu. Batoligeti Happy New Year. Hi. Welcome to our place. Injuka bagusi bali baito manyamangana. Bono lero higa. Tukawaka mangana amaya. Yokoro sio muntu. Buyamole. Buyamole bagusi mwasi mwana buyamole. Tokoro sikele kieke. Aki tokoro rumaine. Onera igo liteba. Muke kokoyo. Liteba. Liteba. Cuando papá liteba niki ba. Onera igo tanya konyora mwana.
aya rijana lyo chitari kunyoma litemanyite ole buoye obwate omokungu obwate wife yani wagaki wife and husband batanya kopea ki takibaga tawo bina jitisometi bakoro kwa mateba ondana ole liteba Tomanye. na ibule buya ondana igo taratema obogima bwenyomo barenga Abana babake. Genesis lakini lende mwelite ekinta getego kwanera mwelende ebi bakimbiro obe biko batandurana bono egento tetego teberaneke obolito ngentoki obolito omokungu n'omusaja tali egesagane n'omuisa obolito omokungu n'omusaja obuna bubole obolito obuya abakoro baito tegoli kiabo baba bunagontebia moiseke tare konyora mwana nyumba arorekane buya igare kwangwa n'abamwabo igare goserwa nonye n'enyomo yaye eyare kobenkong asengeje temanyikana ky'obolitobuka ibwasoerete indi bwachagete indi boranyoru omwana biyamole Chinese omokungu n'omoiseke orusigu mwabo ochire sobo omomura ekera achire sobo omomura abantu baita abakoro n'abang'aini barenge mono kobua specialist tekeni konje ko bakayite kanisiani seng'enye bagokarabati abakungu ng'aba bakoresikani ng'amanyangi bapekonyorera abana lakini aba baba bali bayiboleta abatata n'abamama abang'ina bali bunakware gotacha omochio yega gokorigereria arenge abagoikote yomomuroye obwanchani nobware burase mokao lakini ng'achiomi chinteng kwisoni make omomuromo ng'aini tari kochikote mokae akogenda gesarate aseise motebia baba iguna ntebeti igoro ya nyomenda ng'ometi chinteng omogaka nero omotoma motebi bono indi mwamanyanete na nyomenda miaka ebere yeri sawa ndikwamoretete seito iga tarakora omotienyi oyu nkwegware oyo bwegokia bwesibi omosacha omorenda bakogenda roche gomunyi gwete ekera achire roche abanyina barie bare komanya bokong nonye buna yo omosacha gataramanya nyoko byaro manyire una wakoro jako origie bite mpaka kianda roche bono nyuma ya tent au phrase cultural center organization chukule nomanye gotewa roche ninki kora atake komanya roche ninki cultural organization kyonganya rurari na mangana ari nyumba chirime notebiwe omanye roche ninki ebitebi kianda na ebyaki na ibago takakora omwana aibago takakora abana kianda omongi nobara one igako bareka orireki ekara orira amate kukara inyora igakwate muka oyo nyokonga kiamotebete no metie merondo chimbere nchigwete echiamura chikagwete sekiti chako kiria abana 8 achichigwete lakini abaiseke barero obolito anonsi obutali obolito ndori ko baro obolito
inki kiare kogera omukungu yorolekane womedi chinteng uyu no muise ko mutaya utayayire n'ebigori ebinene bigwete emyaka yaye bakemeronde yakorireki yomire nonye nokonyora omwana amagena aliaye karema abwate nka sebuti ningi moryagombe sebuti moiwete lakini kyong'anya aliko ate bunde sebuti ningi mba abwate sebuti kwanyora bona singe atari n'abagaka bari abanene bono bochabu bwenzi bwakorireki bwatubira amagena ali kare bari kunchipana ko timba mulika onyo machani timba mulika bochabu buri bwakoraki bwatuba amagena nakikiagera kwenda bwogo watebigwa obwometi chintenge omukungu omuya ekere gwikire bwogo no mukungu okobikitari kimba kabona iga chokoenda bwoye nonye ne nyangi yebete nonye nyangi yegetinge no mukungu ole gokoreki ole koru chitariki mumanyengejo yaye obiro ndita ikyonte mumanyengejo yo mukungu koru chitariki akoenda bwoye ndita imonte bie nyandika ngobo nyandika nte bas nonye makini yote banana bata kiwa nti bugwaro ntebi yangu ingeko garo mukungu jokole nyangi utagetomo nyome tare 20 Disemba badai ko tare 28 ninki geko ge honeymoon momanyete akara akabati ngobi bas omukungu rero goruchi tariki nonye ne nyangi yabona iga fata akubarangeri omumura no muise mumura tebanta gete kana noriro musara tare tano mpaka 7 abo ngire mukari mukungu gadenga tagota bwo tare 15 moigure egaro genda onyora time asenge njama nyetenga ngoenda na wanda agana nibu mukora iga piu ubulito bwakorereki wasoi oikabwoye ukora matukari aganereiri omwonginera narigerere agokobarira koruri tukoririri tangani ebite buno gwikatara 28 riwasoete bwoye egetono ime tara 28 motienyo kabere egetono ime mpaka chiko chakikatara 29 yaani mwezi wa 9 tara 28 okonyora obulito obongwetani bukale atebo uyu no mwana omumura bamanyete nonye nekero gotara igore mulito mwana kulebenga dichuma bugolete nandi dichuma kotolete babugete mbabo amanyete omwana ulinda yago mwana gete kokoyeria amatuko otebo ine nyaruka nyako wata baiseke boka kwarukiru nyabisaga lakini ngoko chuta chutiga toro kunya baisya gosinya bisagane kyonganyo kana session kerurali ebwatamage na marau ebwatamanga na maya omoise koyo ekeranyorire obolitobo omongina hari komorusi mwaye lera kokotebirero mongino yogo akwoma etumanyeti chikoni no mete ana yo musaja tumanyeti nkimukaga koruseri kumwaye mamuyo nabara abomoro abare ono bagote mamuyo nabara abomoro amaene buno mongino liro mukuise koyo mwaye mbogo kimambia atarakoraki atarago ngabanga nabaka nabangeni bari ngose nabari mba manyete obongaini ko bwabanyagita semba amanyete nande egintu mba bwate ingonyo omwana oyo pachimbaya omusubati yochire metienyi yabeire 7 omwana olekera omete mpaka chikoni arose timba ke nasari arose tie nasari ale teri yori ehandi ali sibetineri ibu ebirombe tabi koraki bisoa ibu ali amarioga ya toira maruire chikanza diwo mongina kwire kasaro kya isiko gesuwa iko yakalibuga kabikaga oyino omwana oli ogokwaganyerera matuka matamu musacho yogoso musubati oyo omosongo pi
Ugochikobekwa gasara gekoteki. Gebwatelibu. Omwana oyo nkobera arenge nyomba ali omongi nankomanya arenge. Pero chibone waje tomutinyo January wo. Ani gwachire nobolido ngo mutinyo 11. Kwatere ndene mitinyo 7. Abangi nabalimba amayete. Toko bangaina. Omwana obeire mbamanyete. Omwana orure ataraikera nabakoleteki mbamanyete. Igo obolitobo abande mbali batare kubwato oboli. Aseng'enjo yaki. Aseng'enjo babwate emechando yabo. Emechando yemenene nonya ndere abande mbabwate. Lakini mole ne party bali mwachire kiong'anyo nero lichiyo. Bibianda takikoni. Kiong'anyo ne bwate lichiyo. Abasubati abakorigeri kubarenge emete basunyunterwa elina karwa koro mutienyi omongi nora rokwe biringisa kwa bokira mambiora bogotesa ora bogotesa makobozi bwomete pa ninki mame ebyanda bikondi ate ebyanda byokaiga ogenda kuchiabu ogenda kuchigoti gose kuchie mango oliye meto sunyunto chagotebi krasi ekekani kanyuma rogo anio korogire immediate goti nege tununguru tochego ya arege tara ikoti ninge egetunwa manya sei negetunkero sei totabaga mata ali getunkero ekoro kugoti chaki na manga sei taiganira iguru kumanga ya kirere gana mundu bono emete yari gigu yasunyumba buna kwanywa mwanya kwabwate sabali ngano mosani waje tako kwani metinye bere tato tango giseino pole buna kwanye nyuga omogeni akorireki otebire ndategerera nije bononda kwaba muri na abasubati aba naterugo mangana ngukwana naterugo singichinza abasubati aba ingamboko ukibale gwetera abasacha mbale bale koba amasiarota amasiara osa amasiarota bisingororo amasiarota yani oroita oliba dazunga morwana sigisi na batenda barabunyomba bakora bakorwana rwana bagera na kujibokoyo barabunyomba bakateki abasubati abo kutwara barengo abakon nyoko biere ngonyore ko bamoyo nkomanya arenge kali rero mogo kora muyamoti bagina bali bakale bali kumanya umwana oyone nomukabara oretire omusubati obande makingo kora umuligeria birongo omusubati obona na chikongonkiano nyagotirigo yaye watagete gochari bwokemwa gose watagete gochibwo bino ngonye nkwa gogete na musubati obona nkominya koro chiko moita kondiyo ogoikaransa oganye agira murakwe onyora kugira murokonora mbuyamore onyora kugira murokokoraki okonora obangaini umbara araria inyomba chiriro gorari obangaini gorimboro no musubati yakarare konyora omwana bokabara makinya katanga bokabara geti mbware koboro omumura kore seino konya komnya kore ne chinyalinda omusubati yomposi bugwarenge ekara gonki ugali nabakunga bagnali bamogonki mbongolo nade mbongolo mongai baka marwengere teiso byara noko gonke omwara marwanyo bana bagisange baye aro akorosere tieriogo ago kwonyu no mwana obo bono no soka okobera nyumba amatuko 14 omwana umumura kwabera nyumba amatuko 8 omwana nyaruka lakini metagonere yare kogera watuma amatukayo nonyo omwana oparireki obeiro gosokiwa metagokie kwanyore to omwana agatangania amaguru kene ngauna bagirango bono na guturura mukwana bara yabo
gwanyore to mwana chinchira chitari ndunge boke ng'ombe goikobere nyumba boke ng'ombe igonga kiba gotangania maguru goikobere nyumba barigie ng'ondi barigie omonto omanete korosia marongo barigie omonto omanyete gokorerana ekera atokire amanye gocha riorio agosokie agokorerana rimambio ruguru rugocha gwakorerana kwabekirwe egitwaka kia ng'ondi yani kia ng'ondi igoti na koboko rumwana oria obekirwe igoti na kuguru tochi gokoraki tochi koirorera gente kino ni chinyagitari ngikorete ki ngero kero kwanyorire omwana atanganetie amaguru ogoteba omwana ogacha bobe acha gatanganetie amaguru nabara bombari bariria abu nimbachitake ogoteba bare aye kwamanya kabisa inkobe soro omwana ogotangania amaguru aro omobe ekera aro omobe nabo ogochi gotangania amaguru anyori goteba nanda onye kore erana mogoroka eniu parent omoibori omoia omwana ori banya kong'usaya omwana ori nagagokwirana nanya koreki agweite lakini tiundiro kairi gotoka aria kogocha tobisa omanyete abanto barere mokobisa oborwaire okobisa mpaka ekero orwarete okimu kwabisa okimu mambi ndibachake batera njobino nkondo gari ne yatware ngazigete nyamokoriri mwe mwana amete hai bieka kwa misiro bakongu bwao orwaire mbori gokoraki mbori kobisa obuno orwaire eria kamere kwabeire omusubati wasokire kwanyorera abana buya yeikeire kwabwata amurabo kaboka wontoreire omo na haro omwana oyo karareki goteba nare nyumba gosoka mpaka murigie omokorerani oja kumubekere guko amusimekere omunyangateti n'omukubo monyugwete buya igokobiera bakeng'a omomuri natebete omwana omwiseke siku 8 omomura siku 14 yaya nko bande ebika siku 8 omwana omwiseke ekera byarire buya okonguonde botaire na ngwikerere onyora omwana gose gwatebanire gose kwanyora abana bagokwa narekera kwanyorire omwana oyo nkobekware nyumba atebanake mpaka achairunjera achigotakerwa akobekweke bari wikabumbire bare korosia bakuru iga bakobeka omwana ime bamuiranjera obino weta korutesiringi nareba asai morako nyakobate yarengereria getura moe break ya usimoro china negasia bagatera That is a very serious issue we are discussing. We are discussing about us. We are discussing where we are coming from. We are discussing about life of us. Yani, to relax. Karibu sana. DJ. Karibu. Mura wangu. Waje tabatero por aquí. Arero tigan tutto tere, yongaño. Arero tigan tutto tere, yongaño caricho sente go choca bolacho. Asomoga katene takabana, amande gerengana me, getembe, amande gerengana me, getembe. Yongaño caricho sente, nitero buya wabo tigo kora.
Ugakanya moko na yoku Ejamani etonya moko Yamono Lero twaro dire weitono Mamoko Omoraka sakawa Akabama Amandegere nganame Etembe Agatene naga yakyonga nyoe Rakabana Amandegere nganame Etembe Twaro dire wanono Maene hori Twaro dire wanono Maene hori Omoto korolyo sakari Akabana mandegere wanono Name Etembe Akabana mandegere name Etembe Buya mono mwari mumobi no nyambane Buya mwegeto kuchako mwata Yonga nyoe Karicho zempa Emantero buya weno tigo kura Yonga nyoe Karicho zempa Tawa mito Yonga nyoe ito Yonga miyare Noare Yonga nyoe ito Abantu baito Mono, kwenye tuateri gogoro yobolito amangana gitu. Kero mwari kunyandika kuri genealogy gako deno mu sacho mu gusia de Patrick. Abana bari gutoka kuri mu sacho mu gusia. Enjira yaye no bolito. No lorera. Tutake kumanya oloreri, no lorere. Ngaki kogenda Gosebon aba kusiba minto all over the world were watching us tonight. We are discussing obolito kwebwa terani asenyomo yo enchera yo mugusi nenchera yo mugusi njarengo jare kubwati chiom nururera nakiyo mongina mora akonya gotwerera usentwaga yana aya abana baitu babono batararora nkirecho batarachicha batachiroje batunche abamintu nandi nairanire anti anda awerera make obolitobo obwati bwarenge abaswati mbale bare kunyomwa ase chinyomba kiri kitari kunyomerana egesiekebe ase eyamate gosekenyoro oba mulito ekera abeire mulito obolito botatakiri chinguru chiare goteneni obolito boli wamakini omwana oli osoma korukera sisano ibere bakokole university uswati chikunyomuna nyandika uchakonyora omwana oyo nyandika gotari oyoye omwana babwate chinguru choteneni kali rero omwana obeire mulito urusi bwobolito bwatu omwana onyorirenda waitire amanyinga umurandi ondakarandi agatebai abana bakoreroro sana baitiru nabange abamura bakorera gusenguru sana bakorera yubona provesa kwale goja kuibora nyomba mino kwabekire kondomume kwabekire paramata abana bali barose liwe kiwanja mbinguni no bakali bakaranyete ono kubyara macharuka alituateba machere wabwata kamwana akamogoka kanyaruka inda yao warusi wabekire cho oikire kwa nyolite aberenda yao kanga akoira narobi akoreta umfreisi ako bolera kango kakorosi bakaya kabwasa omuise ko basacha bakungu teare very sweet
akungu nabaya goso mwa oyo wato mwana omoiseke iga you can bear witness omwana omoiseke no yene kero wachi na go taka maya tadi tara sibeli goso onya tali gogo sibeli ochunguse na mukao omwana omoiseke iga manyete ngatato chire orosete omorusi chisongs omosibeli omwana omomurera akarigeti kolisi chiombe ene re family ingia ogosaba kwana abana abaiseke tutige chinda chiapara nande nyomo teyerengia munekero omoiseke ogwerita korumino osoke ogende wogo mochake obogima no mosacho 1 mumanya mwanyolero omwana oyo mwale kolia magena abere mwamenta ali omwana mwale kolia enyame enusu hono wika enusu na beko gende lakini momento momento enyana yamanya goikera bono aye birengeri byago akibakora kabana ibo akibali lokeli taketendro ninje mbatebi rurari kyo nganya no ngotoka ninje mbatebi de koliriginde igo enyomo na batebi nga oborito buya moibori onde bwese mogako onde bwese epati embe yabe omwana obeire murika takorusi omwana oborito na hoko botenenia oso mutigabiara ekera biarire hakia Mungu akosoma paka njoyongo kwa nimbwate bona igeto egokora rasi ole to mwana ole form 3 nyandika you can bear witness ngachandika omutu gabawa gabaire chera ngachandika omutu isante bigaki to kubeka omwana echera kaibwatera neti omumroli bono akorera ali omwana olinda mwana oyingo kwa tigaba lakini akara nyore to mwana form 3 agande mama gakimbwatera omwana ngen kama tena gotumete certificate wandete iro mwana isweta yago isweta yo mwana sigati yage gatamba ero mwana tindiko korera mwana kaza konyoro kada gwe murungani ngango itande ko itando baguma bwanchandire karangiri ngina biara kama teri mwana eno yo mumro ena musibolete abere gabo ale ndo mwana no mete nko endare mu mabono yonyo beru mongina tigabere mu ya tigarare ro mwana abaiseke monyi wete I'm telling you ekara kwa beire useless mosacho olio kwetu bolito akiamu namanya kosekera namanya komena na chimyo ako kana pia kwa pia kumanya bolito utamanya oko kana pia kwa tesu kwa usururo omwana uyo nakarukuo mongina ekara rukuo mongina nkayigubo begendo botuko kigangire nkoro yana kate mwana uyo akira mwanje tenga kiankora ire kabwato mwana eliko nyakomokani nyakomulikirinde school kachikaenda ali gosoma kiri kachikaenda kiri wanti bona iga mwalimu uri mweto butabande bone bachikorora obusoku bakoreki banye kumochongeri umwana uri agambira amatari jakara form 3 kwenda mpaka form 1 kai form 1 nando ika form 3 nando leto mwana akiwana ngokara kamuliga sukuru kala kanyoro mukamba kete tarajambi kamwera sai konya kuonia machere hata ibe kumani asome taracha mata murororo gakumuni ta bana bokong kama taibu onema akinda kore umanu ya som agante yu manu ingo soma kinko batebire igago ntu etigiri ya kabera go chikobogori ya batokita igo mwisike go kwanyoliro mwana kwaroro mumurago gochanda takwango mwana na muiburi ondu bwasi ontegerete gosoyora onyibwete tiga abana abaiseke basoma muna bono gagenda Malindi agakerwe siminga umuntu narotakire korusi etiuma yobo ngakibono ntero bona li bakiriria tata ngumburi gochi iko gandi chibibi ya litire bare gari nyota maru 24/7 24/7 tange to mwana wana tanga
Omwana oyo no hale nero chire gireditu. Ono rutingingo kwa. Igo ubolito bwokorusi nobobe. Oborusi bwogoita nobobe. Nayo momura. Kwanje to mwiso ko. To kumira ndese nabia. To kumira se nabia. Mubiara abana. Aye kwabeke mepira watu kutali weitire. Umwise kere fresh ya. Uchira ngao. Mwesi mubwate kina. Mwesi mubwate kina. Yaera okwanire iguru y'abakungu okage musakere tare gokora kende oborito bomanya gokora ki bomanya koba na inchego nare kobatebia iga omusaki sokoro yane gare gontebia togenda kurigia omwana ase omokungu abasacha mora ekero omokungu are enchara towese kogenda kurigia mwana ekero otindete towese kogenda kurigia mwana ekero kwaru chisegi oseria omana moisia onyogotagete gwako mwana omoisia goikora agere chindagere chinguru gokogenda ari omobasorane iria gokwaba omoisi osoire moigweta mang'anai ogende gotindete goromorem iria gotenga utare komente gechike sukari utare komente gechike sukari oborutu bwae bwasokire onyorire nyaruka ayo isogote kiong'anya rugorari narokoraki narogotebe igo goika omokungu are korichindagira chingiya nayo orichindagira chingiya kimo gwaka omwana ongari isasi imokuomana ochikorigia omwana omonyore omwana gwingite omokungu onyagotage omwana omong'aini chakakoegana ririmo okoragera chakakoegana nabanji riakoruga ena mobori ero akiogare koruga araseka ng'omogako naere what aimaka mnenge tigandarakire munokora kimokoragera ngoja kumurigenga kimoko yana wikiari moko ana mokoreta mwanchaini emogwako mwana ongari isasi igona kinare komenta ane komenta nga omogaka makini omwana omusia tata gete abana nabo bakorokwa ebinenge noyore gotang'ania amagoro nebiturera igoro noyore gochakera amaino komera korwara abana abo omoigori omonyorire tokogenda kwa muntu aenyeni ekigokora ng'aki ekikuma tokogenda mochi omonto onyuma bere eng'ombe erio yokora ng'aki egosia igo omwana gare korigigu nemerobe nomokungu oyo omosuka chindagera kabisa omobere obucheche enduruche kegocha tigeneriwa ng'andi mbiamono enyomo nengiya abo bagokwana rumba libara ase enyomo iga enyomo ekero obwate enyomo nakira abatebi ng'a enyomo engiya n'omwana okobiaru 1 on 1 omosacha n'omokungu bari banyomanire gose omoiseke n'omomura bari banyomanire nabari babeire nabari baki bataranyora abana babeire chingaki chintambe kyong'anyo ebwata amariogo togani korokurigoma togani kochecheriwa tochecheriwa inju kyong'anyo cultural center organization yari orari ntobwata ororo abarimu baro abamura ikang'o bino amatenta komarore ng'akonya gokwamirege gusimbosa onyorire ganto kaya kurwororo morora ng'abantu abatokonya gocha abang'ina bakonya gotirwa basibantu sumadu bakonya gotirige gari chigasi chibagorete
banyorire gitu gose barorire gitu iga baiseke baito n'abamura baito tokobasabira kinyoma kingi nande twari konyoru omuntu omotang'ani oratake enyangi y'ebitingo tomokorere korwakiomwana. Welcome. Otende ngongo karinya. Karibu. Karibu sana. Toka karibu. Enyangi yo ngoko wala ntore. Choma nango dokole niwe. Maile choma toko change. Sawa. Oga, omongena mora kakimota komonga kira chinko mimogie buchuri na ende moiriri yake. Let's go. Thank you baba ikaranga. Ke tata mate. In our cultural setting, Yomogusi, and I'm addressing you and the diaspora and everybody. Mtu abwate nchira nengencho omwana ise kobe kunda osomo smart ise kobe oriyo bolito botaga nei bware gotenenigwa for the period that it is necessitated. Oh mbwate may I emphasize ngantu abwate ebyo bali ebintu kune egento ntamanyeti that indigenous knowledge ngayachi ntobwate igetekekerabe kwa in MTCs medical schools elinda abana baroro bamanye na kibarate nedi oborito dibagali otumia okorusia na abortion which endangers people. Ours was environmental friendly. Liokonywa emeteyo kegoterenio bolito mukwa wade napaka matukaria koraki aera ekera erire wabicholigwa omwana koraki otoka nenda banga no bara wade na ayaya mwana taka kweka nyuma kini eliogeri gotoka lile asekio nganyo cultural organization emechiriro goro utaro na boko ererwa ngakiare baba. That is the beauty of us being here. Thank you. Mongina baba kanyakobo kanyago chibune manganesa meta. Abagandi baitomora tenyakwebas tenyasimis the mokuas the areges the morante vina mungu. Just tell me from there. The Otundos, the Okindos, the Mokuas, the dancers, the Okemwas, the photographers. Nabali moto ile tembe oigorokera internationally. Thank you so much. We appreciate you. I think you want to get the use. We want to move to the next level. To tell you,
uburito na kirege rero nkugambira twarenge bogetauri ababasi ase mwabete nsengima babasi bali ababasi nenchage montorire nchage kotata te minto kakuna meresa twani maje kesa kwasiria na butu ataka kukwanira litukeri n'ababasi ntotebwe kibakorokerwa ababasi tinko mawose naririeta lya sokoro osene liye bako ikera nche no mogetutu mo machoge no mo nalibali oswetongoge lakini ababasi nenchage tigango turai gukora ubobasi mwaka narenge oterete bunda akanyeruka baby imaiti ose mwaka ria koro kubikunda bana Burunda bikundo no bwato gotera kwa Buruno konde wenzi ndo banyage tinga baba ndo banyage tinga baba ndo banyage tinga Bruno ne story yae entirare ko byubokano itanera koigu yanya koigu which is near spiritual yani ngakibona turakiri mwaka mawo yani ngaki the feeling is so good and that is why we are here. So now we want to go innate, intricate into our innate, yani ime yomo basi enchage yomo basi yomo nyene no ato herere igoro yomo basi tutara kwane romo bunge olenge omotangania sabantu abasomwa ababasi town naende mba inyoli na David Yogera I'll come down ominyoli mba David story ya David Yogera no gotera kwa kwae umubasi libasi go kurwa kabasi umubasi libasi one libasi na kera kurekona mogate biti mogotu mogate biti mogate biti mogotu mogate biti
mali babo chimonya kayo otatiga murata batevinga ilivene mukunaki bwe kwanyora bulito ukote konyora abana abayisike buka oje abo kwaga niwege tino wakero wala na kama tukukupanya mwana mumuro uchiro kwatenga uchikogenda igo uchikokakwa nokomoro kokora kare kakukura kumaka kakubomoroka wani maka kakubomoroka man bokorage wakanya man kadio kiona amane inche uno mubasi ongotabanga obasi unjage no kamera njage to kama wa kamire inche obasi unjage no kamera njage o kama wa karaki wa kamire to nyawo kama njage jati ko karaki inkunywa yo ko nyawo kama ko omubasi kunemba nekanisa naye muno manyite nene nyumba nene yomusi omubasi nene nyumba nene yomusi muina ikabande kabana basi tumuinuga lakini mwana wabo basi sinale kukwana lero msa muinuga dipota yabe kurukunya maji mubasi niye bwati klani sinene isatu ebwati klani kama yoro ko muitangale igatwara mu masige igatwara mu gitauri kinyomba cyo mu masige nigo abandi bamategeko ko enseme ko masige west and masige east abatumanye te masige east senkorwa otore nyomba ya mekoro kwa mugacho abago to kagabo gututu magombo to kamanye nyomba de ko kwa masisi abago to kanyamira rogainga tukatwara muamaina tukarumu tukatwara muambase tukatwara muamatete tukatwara omokerega nyomba china nganawe vere echimasgei masgei stie bagetauri bamenya to bake inchiko bakwana kali karango chabuchaba to kurenda masgei ya moyo wes akara mokoro kawa chiko chiko boso moja ist boso west pa mete ya moja nigo ba kubwa mbaro ba ko kwa abanya kimwabu mbaro ba ko kwa abanya metobo mbaro ba ko kwa bakirisoi na abandi mbaro ba ko ngani abanya kimwabu ikire kinyumba kya mas kya bali ba ko toje tubwate nyombende ekurukwa omuitangale nene ni gabwate nyumba kikubwa nabwata abasanza agatwara abasingi agatwara abakimweli nonye n'abanyangande mbale gatiga abu buyayigo abanyangande mbaro bale gatia abu ekyo nakiki nyumba kya muitangale omunyene mukimweli umusingi umusanza n'umunyanga otatiga nonye umunyanganda ole gatiali ibakumunyomera bo kono moko nane kumanya bali wasa ekyo nakiki ya uitagale ne what very prominent figures but ne bagambire oyo gambire ko uitagale laika muna wana the current MP ya bobas ya korupanga innocent mama akorwa ne basin ko batena abo masiga babwata na very prominent people bagambi oyo almost ni kengera manot oyo gambo tuba chintu ndetali oyo ndo rule masigeli muamaina no asengenjera efforts na emphasis no monotwale wote kuerera ngoro y'abantu bakuru kwa bagetauli na bubona ntake tukukwana
abagetawuli babwate nyomba tiabo 8 isaranisa saranisa nonye kinde kiro kitali very clear ntama tisingu tinachibeka kera timete siko nandi chikuko malieta nando konya chikunyumba enyomba nene yo mugetawuli yo yekora kwa ogichoncho no muruga no munyamuru no gichoncho no mugichoncho inero enyomba nene kabisa ya mugetawuli ase our current governor akuru ugicho maranga bagichoncho batiri kuchiamwe na igoro sababu nanya gotebira kingiwe tenga barenga bayene wake mugambi ukagambira ulengo moitangare ulikoro kuirere akaranga abana bayene babeke kama gene yamo bakabe kuchiamwe na igoro garia nyabigo korugurari na nyaronge sisemo chamage chama ine nyombe watu bwane nyombe ko kumo kinami izana kabisa mogichonjo amenyete ugetawuli ya ruguru nane moke ugetawuli ya chachi tocho mokinami omokinami nere omumuro kabere mokinami yare almost kere word atigabalete centro na mokinami yare ugetawuli ya namati eri kuma pasi ugetawuli naro umonge kyondu saria amarambe getalen saria keragaria alimbukina ukina ogo chaigo mali go mesukuru mokina menaro it masige and sentry akunte masiga kana se masige and sentry igona alega ogo cha masige west nsari musoro baribaro abakina ogo cha ganya gikiga baribaro abakina enyumba ya kabere yo mugitawuli umugatawuli yenyumba ya gatekuru kumumo moigesa morote okina mena atabire njo ndo gambire kuromo tindara wana akiro moigesa ogotoka pasi mugetawuli Elias tunyamacha nando toka matega same nande patiri ngotoka ale chati asomugaka Chris ule our first senator of our great county of Kisi wako limumunye na abeto mwambia matuka kalima tokurwa abubakuru kwanga abayesa togende enyombe kurwa aba misichi na bulero ekarona nikako cyekutina kubateria mbabwatu mu mulega sora umusacho mulemu unyarete koruzie kerogo cyubupunga kakitwa ko pass machoge akarusi machoge akaleta baba kubasa kurunga rosana ya amisiji ngotoka bale gasame yes ngotoka bale iga sameta mukwerero ngotoka bale masiki west na ngotoka bale partly ugetawuli nyamate mbale na baru nyumba nsinini mono ene nyumba yakalenga nate nekoro semofol ene nyumba yakale ona ata kero gichoncho no muruga na ata bantu abakinami na ro kinami na abantu abaiga sa na atire nyumba yakane ko famisi ase rosana nyananga akara tokorwa aba misiki tobwate nyumba ko kunga abandonya in most cases bamata amanyango sa aseli na secondary school asa ko kujanya kibundu na barune nyumba yamo yomuge tawuli ero ande ntobwate nyumba yande ya sita ikuruku abanyansiyaga mbokyu paida sametaga abu etorabu kunyansiyaga okwana nyamata muno ko swali chanzo nyamata ko swali kachiko tukura lyonye yanya tukotu alibo nyansia okwenda ali nyango suruguru nsali nyango suruguru primary ko tebaya kai alibo nyansia ine nyumba yakana yanga Mungu ati huyu wanyansia katika kaba akole mangana manene lakini na ade mbali bake na barubono
no mugambo batanga gukora batanga kuira lakini babwate bamura bakona barabu basoma tebiya na baba tubange ko bagumuri famous man wa da big hospital in Western na bana ba akikara tipo kwa kama mshire kwa so yo ogasa meta ulimundo kia mwanyansia mo tena so ko wana rutina mwanyansia kana chinsia kabale ko sibona ko senga ngai inje ko tena no voy a kukumbuka draga na kwa na mishiki na kwa na bakidami na kwa na bagijonjo abantu bandara kwa na ngai mpadero ekurunga habamo ni wamenye tege turukiria kio bagi inside ile nyumba ya moya abe menye tegaria ya abantu bakurunga bagita Ongo chuko. Na abanyankama nere nyumba yaba yana. Nyumba eti abantu batakwa ni kuri yabo ya. Nitaka kukwana magana make igoro yitu school cyaba basi babwe tokaria. Neki kiro cyabo. Bono tiganjake. Bukundo rule gotera. Kero mugakuria mugwata sianga. Etire nene pi. Ya guzi asichinkara cyale kuyi. Aya ko kunga ngale ase bunda ya ko ngaki bi kero ta kwa ne ro sa ko umbu o ga ndai gonya wekire iga echirende ndikuru kubaba ndikuru kumbeti obino nyero kiro abo mu abo yani bunda kara ya ke ya ra te ka koyo bunda kara ya ko be ko mesigo ono mwate mo to ati binejo bunda kara kurara anslais koyi eberali oye tenga baba totonse babanse pepinse emekorara oye bekere emesi naki ale korokerwa bebi amarieta ko kwayeto oye tobi na ebe pindu kara ko tobi iyo batakiwa kozero mbanye ebu na ya ta pepe toto pepe daranse na pepe kiwanja daranse wa ndio batakiwa manyembe echirende nyamaje na red water yumu ngote ngoma gaka niko ba bichagite chiriyo bayinto ba mocha bayinto bo kazi mochate na mumu abondo le kuru kumunalo bagacha ikati ya bakoron bakanyara basubati ngo nyagoyeta bale bakagate gento cyobonya yesasa ko bagacha bakanyara nande gento kirangara abantu bacho mochate yakubuyubukano mukana mochate yakubuyubukana basubati bacha mate bantu bukano kana uwale koyeka ko ba ko yubo kanu Moses obuatiri mochacha yubo kanu akubukano baswatu bacha mwaka matayo bakara weto mwaki matayo za sasa sene kabisa akawe chiro bana abe asaiya kaya hata yiga mdiba kwa tara malemu mangana ya kara echire ndere very prominent inya na reli bebeli echo na valia bakonga mama mama tama mata ka woteba asoko bo munyo ntirimbo kenkwane our prominent schools kirijire bo basi asito asenku na bono yandika akonte ni school entanga le pi level kusiye ko ba sciences ne le yandi usame school yo muba esukuru ende yo mubasi nyama esukuru ende yo mubasi nisa isa kiwanu majikili cyakire ramatuka zago gukaga mu bibiri yabo basi na abanyari bali kwanya bishop a performing school o tirimbo kakako jibate kwanya ya bisasa yakorera ya it's coming up very fast ya very school ene
Ugotiro jisawo como que chana trugali kwanya liamba yambas a prominent school. Ugota ko tegari ugota kulichi chinkara ugota hiyo kundama kwanya nyama. Ugotiro nyateka kwanya ende ko naiku. Ugoti nyango sokorama mani na ya gete tabo kwanya school ende ko kwa stressas. Ne ugota ko kunga ingena emoto ya renga fatal story. Eti na chile kisukuru ozije sabai chiamo basi chiria chiachire nkuma kiko chikokora mangana yesu tigango kwanire ekige kogera aba basi totarabo gusimono lo jentro banyere ndia turagerete no yo mana atira ba mwaka na ga ko tira bakora ngambia turagere nete mo subambia ege toka ko gara turagere te uyaira ko ka totua no ndai ole ta te na bakora no mo karbo ko za ba ya turagere to da no tuliete vinto wano tata nan te batinga gere ke se ke kono ki ari ko tua matoka ki ari ra ke se nan te ese ga te ga ti va na ki Dutere baki. Dutere. Pero bueno, ese que con ya caña se la que más mangana o sabe. Ese se aquí más ya de chica con. O con el tema. Y tú que te lo habías visto no te lo. Ah, lo te kokora. Aba ba se ma kwate economic activity ya bo. Asa ba be to ko se me kwabo, de bintu biya se kire. Una bundu sia ba tanga de bintu biya kore. Biya se nyire. Aba basi kwete jahe na maoba kana egera tukachira na busonga ne bakapto the first story house busonge yimokoga gete ne ya capital yes siriba ne yomoba mobasi bantu bajya bakon kwa lusima kama oga Jones ne mu them bono ja kwa na bono paka masba Moses yuko ja ono masa kabikiro pia mwana Moses ayo chogote ale ngane tatu ale ngana babasi ngero mumuro chinkobi kwa koyo to ya asate biro basinga aba basi na banga bana go banga bwana very beautiful umuha ikiora kwa negro ya babasi tenena ngeta totebi gore ya babasi kiwa kwa we don't want him to be so proud. Mino paka mwiso omuntu era ujamaa ekaera kusiye na Kenya mpaka ukanyanza muntu mubasi ngote ndo kwa research no mubasi ujumbo libi ngone taka banyabuto mubasi arbo bwate ni bora kirimba kurwa aya muhaka mauto okay mbona pesa tueti yangu
nabatokora musaigo bona in our structure kitu akwanira abantu ababasi gose pande mons in our structure of presentation tuoja tweboria umugambi umutangani umurayogerete bareki bare nimo in the colonial perspective, traditional perspective, and even the moment perspective. So tuamanya ngaitore as far as leadership is concerned, leadership is an ingredient of development socially, politically, economically, and in everything. So Mtobwato Morai already known, and I think Tim Komanyarakini, Nabora Nyore, Yadikanato Tebi, Gose Arenge, among Bariba Bete, airlifted Natomboy, as we have had Kurbobas. In leadership, and to Tuara, but the Usi, so let us know about Umogambi or more. Tori Konyara Kobeka Kero or Moime. But at least one of them who gave a way forward. No Nyang Mogatevi. That means David was a very David. He got over Christ. We are going to you go Western education. Sorry, you put your breath in the other. I want to invite our genealogist, Mosai Mwalimu Korokunyandika Morias. Ato historia ya Nyananga. Rosana ntumanye kino Rosana lakini yenanga. Iganga. Enkobot. Ekero yan wanjiro kire malita mai. Enkobot. Enanga. Nane me na igure keko betu enanga. Eke musero. Eringa. Daktari kwa naturi kumanga nani? Aya. Tigato yuko. Dante. Kotera kiko rikwaje. Ni ya mwa betagara. Yaibo.
performers. Ikundo is our performer. Unguna organization. Pia mano. Nyandika. Iba kaneli yao. Kioma. Mwako mya. Ono iga igotata wote abanga na gokre sana. Yakora kitukuliara twara abageni abange. Mono wagareire enjera turatebenga uchakira mutinyo staiga. Nyomba nere ali andoche Moses yakara utubekera tayari na babageni baracha gweta no 500 egere twaba matera moraga twakwande na mokwa mochimo betayari na matera 200 yikusi original. Awacha kubwata ne camera ya in the morning egere be part of what we are doing. Just finina rank kwa be ko tera watu begetebia. I've seen we have reached how many? 40,000 views. Hii ni tu hakika. Ngona ate kwa negoro yoba mobasi ogambete natakange bekega. Antu nyore omobasi omomorendi oli korukwa Henry Nyabuto. Henry Nyabuto ne ero omobasi omutangani kogende university okora economics 1956. Iga asiriti obuguma bwa yes accident kujikendo. Ikagero omobasi agatwara kituka Jones kyabosonga nesenge jona bwa batangani otuga osimeka echae amauga ne kawa gongo kwandra nga boba antu bwate sameta mokwero tobana gotwara etokorokanga Masige East na Masige West chire imea lakini ataka ndo chumanyenga oyokorokomo morendi na wabo pasta matuli na maswati umwabo lokorokwa bali ngaba tomwabo na neneri umro weneri yo mona manyora twakwana asigo ya bwati constituency ya bwati constituency ya meyakorokwa basi machoke basi umobungo mutangani obeto orogare korokwa mugunde anyeni korubombaba aboreretie etaenga kiyo anda gachaka be simba anyeni na ajita karakana karo musani buo odi effect ujia so dinga chikura chigakwa John Mamboleo ko bomoseki aria pamachoge akaira obogambi kwe by election 1969 umontere to bogambi na anyeni lakini gachikuika 1974 na tuatu aromo basi umutangani ko bomobunge olokorukwa Andrew Rosana Nyananga. Andrew Rosana Nyananga kebolo tu mwaka 1939 akagende school ya primary ya Kegogi, akagende secondary, akagende school ya intermediate ya kwa St Mary's Mosocho. Ese ngenjo barenga bakate kusobo tatu mwabo Patrice Nyananga garengo mu driver wechigare egachiko mwaka ubwateti agaeta matembuya ere na onyonka agajoin school kuruka St Mary's Yala. Karabana St Mary's Yala akamakowe scholarship akanyore scholarship immediately sento ba tetebuya era akaenda Netherlands lakini onyonka akaenda Puerto Rico America. Ekero bagendreta 1967 akaenda kwa Kenya akore kosi kuruka law na economics of Africa. Agachaga so Ministry of Foreign Affairs. Lakini aka ekera chuko mwaka 1974 ibi agasobikamwa yokubuli chikura esengenjo umusani oye rokoro kwa onyonka onyobeire omubunge okututu chache 1969 nera akarra onye classmate kiane kiabeire omubunge na enche twagambe ramachoge ngakietambe igambo olichikura ndorose bangi agakwana amangana akubwatia asichikura chaye cha 1974 ekambeni ya egali yeta amangana akubwatia inche Rosana nerule kolenda abantu bonsi bamachoge na babasi nerule kolenda abantu abake ibasa kura abande ase ebiasara emugondo
na gosoa ase chisukuru chinene ndaikiranie okugani kwaino kondora kende yons ibaga yokwe bacha chora rusana nere omumura omule okogenda bwangu agakura goteba na beri ngotenenera ensi ya Kenya ariesiko aseigo ninyare ko gotenenera amangana y'abamachoge n'ababasi aria parliament oyo nere Rosana Nyananga. Rosana Nyananga igakumwa kuria 2024 tariki 19 November. Rosana Nyananga nanyoruo chake para Kisii town kwanda Kilgoris from 1978 mpaka 1982. Rosana Nyananga nanyoruo chaka para ose bridge ya kurukwa Rio Sano bridge yo ya Rosana bridge konyaitire abantu abange. Rosana nanyoruo koba omubunge oria olete de skuru ya Nyakegogi na Kenyerere Sobo asamenyete na uchaka skuru osikukinya skuru ya Nyamache ekoreka na sigetabu eke kuna bakulika keke na nyorete wakero mumino ro sana kwa na bagani aba twanyorete mumino na ro to tegetabu eke kwa ngiro mogaka igo bagote bana asigetabu eke kya matanga abali yete iganga Rosana na achagete para ya Kilgoris Kisii Kisii Kilgoris 1978 agachaka Ugembo Tea Factory Hello omongina goto kwana nabantu bagotegerete igo bare gaiga bagokerete o egasio mogaka Rosana Nyananga igo toreime ya Humphreys Heroes igora batebya kabiringa aeningo nando mogako na kimwa kinete como asistan kwanza Kegusi Koruonjali Ponyando Mwegwete Okay musiketu anyoranete House of the President Kekaragwete Mumbu naona aligo kara House of the President nera kali bororo na tonyoranete approaches twara operators tukabwati ikigusika kabisa bayuri bane Nairobi barenge bakabwati pakanka iga nyagiki bomesiki bobasi tukakole nyangi ikienyeji kabisa iye kegusi konyo tumiri kuchiko indi isa tabanga tuliko yanda boindi kuchikonda taraba indi batamaite kuruhuki mabwa wali ige kagera akanyo mabwango egera ando mzuri kiomete kuruhuki mabwa wali so mmekaribishwa hapa ya Kanyara Mbarugiro mabwa wali whoever is coming oja bare okay ivalente so wini tuka Mumbu after the wedding tukawero na ndenga njanaje nero lenke posted nero komiti Mumbu gas sana wasiwa timbalio karatira Mumbu igako rende family njenga njirunga kole gas yororo wana watu wale kole gas mwana ito mutanga no aibori okunyakara 1971 in New Delhi India etua muntalo tumuisuke miaka 3 akere miaka 3 yara tukairana akairana foreign affairs akairana
Kanyara wantu wamwe nyirite ngana yo somete na yo karangire nkarange agachukua yunere bakamuhuye mirengera akatiega asi akakutega asi akarisaini 1974 1973 nalitwira nte kuri Mumbu kuri New Delhi. End of that, I think one had to resign by September. Onye wujikutena chikura akarisaini rende agatenna obuya rende wakamwekera chikura one mujumbe mutangani aiga basi matoge oyo kabairo mujumbe gese Kenya nyanyarte independence yagere ku anyeni sepania ali kurukwa one ro muasi mutangani kolente kirugo kurugo machoge go chabu wasi kareki ali kurugo machoge basi kara ntagi karukwa basi machoge basi nende ukarena saneya Waintu na wale bawa kwalimo bawa tai one time wakamurusia ekara rusiwa nanda kairi na foreign affairs ikiagara Francia somete na ege France ige ali watagota sagini ali como tenga igo watagota ige France watagota yes President nanda kairi na ikiagara kere Kenyatta Jomo Kenyatta nero ringo president at that time ekera aliko gende ese que son que tali kono nere wali ko enda como oga no chukuma ko batai muna ko batai Kenyatta muna ngaki ba batai ono ya le como ngai nega uri ali como nyeke ta ki pero President nero como tafsir dia kera wachire French speaking countries President nande bakari ni bakamoira ni ministry nanda tiko tarana aja ndene la siyo ngitura mo yoro mona korreta babas Awasi aka obororombu alinga bisa onto alego tamboka no motoyomo wangu ikakatikati yoroche uruva kucha chinda ngali cha babwata ba terili ba guroche ba sirende ba amacha baira obora romboro ai go kyongo mata obora robwaro sana wa gertonda onto ba tamboka buya ba weka round osina ndimba nyakenda kuguroche ine epare koruko songo paka nyangusu yeram nero nyero saki ekara ali ko mujumbe nero ogerate ikaros bikari yon paka igete paka rugo mansai wasende karaira na wakanyara ngonera ko nero kufanya ebone tuanyore kitabu ikwato eta koma somera tori uwatere wochocho para siribusa Ekariusa. Na nchanga nimete karosi. Eon. Nero karosi tidu. Kare karosi minto mo ibaru nero ya to someti mete school fees inge besa ncharenga de churi na wasai. Thank you very much Senje tuarenga. Ndo mwali wakati Chikobi. na tuatende mjamona togo toera na idoro wako ndo ringa very special person in our lives. Yes. Na endo chora atara Humphreys Hotel oende ke usikege kiroro na ende tete bicha yo mogaka intonye beka no mogano if you don't mind we appreciate you so much. When to come. Anytime I can repeat chiche. Especially every first Saturday of every month. Okay. Mbiyamono na ende tuago kimo. Iriate ro mo. Naende kaki achagosha igatoka vera Humphreys igere kyonganyo gi kubaracho busungu kubaracho yali nyari bali nyari bali tati. Okay. Biyamono make an effort and come and we shall be in touch with you and your family. Okay, but you said the first Saturday of the month. Every first Saturday ever. Okay, so we are looking at February. Yes. And we are always online. No, I'm going to go to Humphreys conversation. Okay. Thank you. Viamonos, tía Rabia. Why don't you?
Igonka getingana abaire highlight yomo gakoyo egetabu kibono to getiga conference as a part of the history egetabu kitotro mona pesira biamono asokobekali ombuna otera kolikuwa mbekera ya kutoka mbere gente number 3 tumo kegoro asogo chingero mo gakoyo go twakoli yo mbuna beko otera. Okay, DJ, it's a special request from our teacher. Number 3. Okay. Yani kwa kwa jita panya. Enara kyonganyo sere Rosana Obuya wa obeito Tokweba Buya wa Rosana Tokweba Pamito Joji Chega Kyonganyo Rosana Kinanga Duni Todero Buya wa Tokweba Rosana Kinanga Natotero Buya wa Tokweba Mano muakare no llorarte. Tú ves la boca rojo chico abo tiene que quitar el coche ahora tú la tenga. Ay yo no sacaba rabanete. Amande renganame getembe. Ay sacaba no rabanete. Amande renganame getembe. Posesio que muaracha, oiga Akaro hatia beke, oh, Erinda bantu beito, muyo ye koro, oro teru waione bitinge, odi. Karijare, yomanyo, nato teru ya wae ndogo kora. Aya, tore di la saga because of time. Aya, wait, TV Igere ya banabuna bagotenga Igere ya banabuna bagotenga Chini kwa chini banabeto Babito Yekyo ngayo ngambiere Langora Yebadiru na yebabangina Habana Helero No moko Natotero mwewe nyotogo kwa Kenya nikae Ora Natotero mwewe nyotogo Adije asante. Thank you. No bunana entogotere Bamito Iworo moto muya mona togotera No bunana ego no togotere Ogotera, wato gokia, ayumbuna gakina ino monto muya. Itata, ikumbuna na ino monto muya mono. Ikogotera bantu baitu bakuigwa buya. Abangina igabaka, ekidalo, kona bagakana wabu. Ombuna, evencherero tigana toya Ombunu manomuya, ombukano, ekera ikwete nombuna Bingano ale, binguno zimanija sagenda Nanate, kakubuya makano Ampure, hoteli Ombuna, ombuna gakiwono Yeki buya Ombuna buyango Thank you! Ay. Warakurira gumuyamana. Let's have another talk. Bueno, restaurante con coro mwaka nyakweba. Biyamana DJ. Biyamana na madilino are ngaria. Ndoje na wiongo idi.
Ntutara buna kuyunga. Kwa matenungo. Ego chakore. Mbuya mono. Twaigure umugano nyana. Twaigu chana. Ubora mari. Enda baro. Enda basia. Ebio bono tete ko muhaka nyamoko. Era kyogo tatera na kufuatera na komanyeke gusi. Wikatumanye binte. So, muhaka tenenalo. Vikundo. Aminga. Wata makano. Welcome muhako yango. Erigereya. Salimona. Erigereya. Salimona. Barore bune kogoma. Erigereya Salimona. Barore bune gotaya. Erigereya Salimona. Erigereya pinto. Erigereya Salimona. Erigereya pinto. Erigereya Salimona. Barore bune koyunga. Erigereya Salimona. Barore bune koyama. Erigereya Salimona. So mwako yuri sakara ni kiri so wor ya makoke kaibaji waringote bawe ta monte are bange mbalia geta ngase yega ndo siogi igona etu gokwana ngaki omugusi are kobara chingaki ngomanye tenga maliko tarengeo nsiti nokobeka kaboko chiarengo una kibono nole kisimi tumukurigere kisa chiarengeo retio yarengeo gende yosi kiarengo ekomote una kibono mugusio yo are wocho manya ebiro ne chinga otanga time concept yomugusi omugusi nabo atenjera ari komanya asege songo montegere buya sano se no una genta eto ngoteba a second wagenda ukuri minutes wagenda gento kirasi kiana ngeri organize lakini nana kwa mwalimu nyandiko gonda yandika ikaransa etu hata watu walikuwa second tu hata kinyandi bige song kitoko second tu hata Ay, bukulo ko yun.
No, I got it. Second minute. Tokoro minute. Twagenda an hour. Tokoro an hour. Twagenda a day. Tokoro. Tokoro twagenda week. Tokoro. Twagenda month. Tokoro. Twagenda a year. Right. Only me think I can be good. A second, a second, you are a conyeroka. Aye. Come here, I'm not going to you are what? Come here, na? Like more second, you walk. Come here, na kono. Ina are go kumaki. A second. Oh, wait a minute. Go! Mataya, Tara, you are walking. Muy bueno. Copiame, eccola. Copiare Mataya. Muy bueno. Esa estará a mesa e ele começa a tocar. Pensando aqui. O seu moré ngari, o tarai que vinhorori. Agora ele vem aqui. Sa. Igual mais dure, tá aqui cá. Igual mais dure essa quando aqui na bata via coro. Comiami, na coramo. Minute na bata via. Amatense. Atara lima. O morangadi trai cara. Vinhoro. Você quer gostar? Gostar. O corwo ganda. E muaro kange week. Lakini wantara che week. O mogusi na bagete. Na bagete. Ha tenga dinga neri kaba ke gostar. Insa, como insa. Ingane di kaba como gaso ikirara enjange wa manya sanga sambi di pakansa imo ko dikiru mo gaso oyo mai gwete ngaki ayo ingane di gakoreka como baso kana taki ule igora ikine kisa sana ne ingane igakoreka kirigo chikukwani nyere igonga nisa ikomina iriye liyo bali okaraki iriyo tirimbo nyere no mogera kirigo tirimbo kabuchiara mota gara kia ninjemba bolye makini musimu koirani Porque sandan kira kia sana se bari mota ke teke busi kira iruanere ke sanda na raba ente dike nke kanyo ebiro binde ne inganeri igakoreka kebitutu ye ko baba
Ejina jinsa ile. Ese mona. Ekire tutu bia ko ni. Iya, pana. Ani skora ole ke kuwa ka mo ya ni ke sunte. Ke sunte ya ansire kuwa roki. Ke tutu karora. O karora nga. Maisha ba kungu. Ndiye ke sunte ke oje okaraki. Ba ko tamakurunche. Mba nyorana ebieti. Yo kwamanya chinse chire ire. Morogobo bikuro. Morogobo bikuro. Chinse ire paka isa. Bachiche ariko kungaki. Morogobo bikuro. Abakungu bali gokuliwa ose bali gokura. Echobe chabago. Ba watu bako tuko bwanda osya ba. Tuko bwako osya ba. Tadi munarere bigoli ebyarero. Aba bakamba abwatu kinsa baje. Ikiwonde kinsa kisana abuji. Otuko kati nisano ne. Mba abwate kinsa chikorokwa etuoni entangani ne kinsa irenga akabere agatoto doje bwana kire ya ruguru kinsa irenga doje bwana kire ya ruguru doje bwana kire ya ruguru doje bwana kire ya ruguru ruguru ndoga bogondere ya ruguru ruguru ndoga bogondere ya ruguru ya kingite ya ruguru bole rabo oro ruguru rokubalira okingite rokubalira ekine kinsa kominemo naliyo bari korigere barororo ruguru wabalire bati gusiba kyombe batikora bimogondo usoyo kogenda esabari yara korengaki naende nalia bari kuirugoche usibigwa nali barenge kogenda kuburania abaibori bagoitabirwa batererwe abatigari genda bogere bakogenda kusibia abarari uchi ururu toko ururu ukaito ururu ndo kogenda amatera semen usechinga chingo chuchu Nsaga bimoko. Na kaimo ke ngonje tara kana. Nkaimo kadirie ngonje asira oka. Mbokie. Bakorera ogotera kuri bara batera obino. Korocha muge goraria. Korocha muge goraria. Naori basi abantu amwaka tosomiria naori basi liko kongo aba basi ebasige ine naba abasigisi aliro eninga naho bakorigere likonge korwa ayo sina lengo chingero ni natenga chingero chengo etigo mo basi abere benche amache isoire moko bangu mobasi abere benche diga mobasi abere benche amache isoire moko bangu akura bagina benyo pa mobasi imoke no yonda imoke Wakole. Haya, tuendelee.
Bona nandi bata gukorera ari sibaru etenga kurucha mugai korari na uri basi kiko. Na uri basi kiko kunga. Tengere memera yanyakina. Oraya. Oraya. Turchapuge na uri ko barakuru. Ya kongere memera yangu. Ora no te buana kile ono. No que anda coligiendo na to para ngaki. Di tu ko dia karaki. Yacha. Oji tu ave kira koru mokoro ngensa ye. Tu ai kire buakire. E na tera ira. Ono yaro kulituko. Di tu ko agiri koro kweke gusi. Kuruji bwana kire. Ya. Ngakiri koro. Ndi koro kuli goro litaraya. Obino lito ndi goro litaraya. Ndi koro kuli goro litaraya. Koro je bwana kire yaro goro. Koro je bwana kire yaro. Rugoro ndonga bagondere yaro. Rugoro ndonga bagondere yaro yache jabo kingiste yaro. Wakole. Ndi tukase. Wakole ndabo kingiste ndi. Kiri kwenda kongendera litaraya. Pericolo fu digora. Digora. Iko era yaro kuligora. Toko liro kaligoro gitara era. Ligore minetinga ya elide. Wono gitara era ericolo kuligora. Gitara era. Iko era yaro kuligora. Oh, beautiful. Baba kusiba ariko baraigo. Iko era yaro ku. Vamos a cobrar. Igoro, Yakawe, Yagatatu, Yakana, Yagata, Bagatena, Ogesa, Bakuru Muku. Ave Karenda Yomusi, Yarikoke. Omusi, Gaguate, Ispigata, and Cabri Yomusi, Yomuku. Lakini Karenda, Ye Kanisa, Itukoyagata, Cabri. Ye karenda, ye kanisa, isi sabi. Oiwana hivi, lakini umugusiana na wale wakaraki. Na wale. Eli ndemo kunga tikirimo, tichikabere, tichikato tikineka yale. Ekingeli ngaki. One kere uwa kolire. Kubarama gorayo, abasie kero mukubyo. Wono ngahito we kimomanye. Ya? Oh, mweri yoraba, oh yawe, oh nunga ikono, oh yawe, oh ikono irabuse, oh yawe, oh yawe, oh yawe, oh mweri, yes, umwe, kwekegu, ndoiwana inabu. Abantu bari bagochoka gigochoka ni kwegwa umutienyi banyoroko umwaka banyoroko senki lakini umwaka aseke gusi gukoroku umukinini guse umuchana ndoiwana ina bami umukinini guse umuchana na nira ngwarangarare umukinini guse umuchana. Look what I'm going to walk over. Oh, no, Mosi, if you're a cold little Marco, you're a mochini or so much. Whatever I cover, I got. Oh, you got what? And we are getting a great coming. You are a cold school. The men was it. The men was it. Amen. Oh, kira kolire ose emoko na 30 years. Oya go kwa makomi alenga. Ama komi alenga. Oya wa 35 ama komi atatu neme wanse alenga. Ai. Tuwe tuzi kira goja.
Wait, Amoaka, it's like you have to repeat that one for us. Because someone in Jamaica can take way to me. Ama komi megwanse, there is something omo gwanse. Igomo gwanse neli tuko sino motie. Emegwanse is anything before 10. Thank you. Yes. Thank you. Oh no. Imaite barona inu kwenye motara iwuna. Kogokora makomi komia. Iga kora makomi komi kianda. Ine miaka merongerenga kianda. Ama komi komi style 10. Kogokora makomi komia. Onye ngorego koe miaka okogendera komenya. Kogo ike miemo. Ekere wafu ni miaka miemo. Komo kusigare watanga haku wate miaka ligacha. Ligacha. You see? 100 years. A century. Nere gorokuma. Angana kwa nere nyuma ya wote miaka. Korende na mambo ya bwana likiara nera kwangu tokule ke mwanta chinga kile tiji na era chinga no yere you are doing all the things right. I want to say about it. It's okay. You want to tell you to uncle nga nera wa ya rekoro como usi yo a vegete meteni korengana ne ki active ebintu ba para asengete mutini to rekoro usaigo mutinyi get musigara ko geringa inkika okaraka asenga ki mutinyi yo karanga ki iro mutinyi oja use omweli oja ntwaro kerana ninga inkikiara ko gara oso mutinyi ro ko munuguno balema osoro kwinga tiato osoro kurieta ayo sinto jo karanga ki toje kuoro kerana ni kokora yunge bya gasongiro bikolie kuoro kerere go injiro oraria torangeri abutogocha tokore chingwana amona naye uikerabo igamba kabinga keisiwa beka tabia mande ekego mande Tuesday igora wana makore keria ira ikobamba sori oritana ya kare lakini istara era ilikoro kulikwa. Don't make it personal. You can take care of it twice to tara well. Devi kero mundo. Igona are wateba iga. Ituko istara era Wana igweto vi. Ituko istara era ilikoro kulikwa. Iko era. Iriaba lituko liara. Yaroku. Iko. Bia mona sogo ntegerera. Na tari gorita ngani dia kamere dia kan. Dia kata kwa nda nyongesa kwa ndo muku. Nate. Na evironing. Evirona dia binare gochi. Okay. Next month. Unaona mungu ngobale ma. Biro pie. Biro more search for next month. So, ebintu kwana na lyo rade ko ibunga mamundi. Ingento kill. Nyumba kiasa. Nchwango na wanegere tanga nayo yani nje muri ko ngaka naona akuya kama Como yo, llegando matengera wale kiagera Kiswahili nakupenda, Kiswahili ngwatete, Asege ila, Kiswahili nakupenda, Kiswahili ngwatete, Sweet banana candy, sweet banana candy, mama. Sweet banana candy, sweet banana candy, mama. Mangina ni tu mandare na ni lo mwa. Mangina ni tu
For those who are watching us from the diaspora, Nava Gusiva Minto, Bari Tuanche Teke, Corrugator, Koike Kachinga, Netinge Kerocheto, Asobo and Chanyogo. We are very glad, but we are about to finish. Go to Tarakora. Dorate, we water market. To a man in Ninki, Nigoro, Namagoro, Sakina in Neri Gora, no Mochini, a second, Comiamina, Nakoramukia, the minute, who will do a matter. That is a minute. Koramukina Comian, that is a second. Oh no, people. This is beautiful. This is beautiful. Biyamano mwaka Samson Nyamoko asa yuwato ere. Oh God. Oh no. Ekikwe bakanya kwe kwa na bosuntega. Kita ile minutes. Obe. Na bomo ndara abuli nga bozo. Kwata. Kai okubara okuwata. Baroko, como si the watch after that, there is a song within the dinner, the woman see my dress. Kiranyora, Aros Rico. That was a moment. Ogni tu mai dirigo e quereremo la zona Bogotá che un anno diremma e dopo a dirigo e di loro e creare origini yoko haraya karate biyama ngoro ko o bizo biyama buono ma te mi devi ospitare sai konya ko se manitore kurwe se meyemo uchire dan aba ugiyo bokano batene namba lenga bali wacha
Once voka, no dancing involved. Mama kana to tai ko ngire. Ayenju no bokano. Onya ko bwata na ndo bobeke ile. Ende tenena. Ntubo no tuli ko tenga. Bono to tai ko buke ngo bokano. Na kero monta batero batera kwae. Kita que Igomwa igwa nero gochaka mumbo bugesi nayoche bako bugesi nayoche bako bugesi nayoko ni bako bugesi je nonde bune mon si baganeri karega
mambi saa mbili. Thank you. Thank you people. Mjatu wako ali. Moko hili ya talenda bagi. That is an instrument that is very rare in Africa. Abana timba mahitri yete gongo ko point iga. Okwani abantu batebya endingo etageka because we want people to see you. Bali torega. Tiganda chaka no mwaka bundusi. Agwa sote ngoli kwataka kondo kalikani. Ayebono okaoga oga namba etoko mnyoka okobwe. Oga mnyoki asibundusi atatebya endingo. Como no yo más saben na bari baito atatebya endingo. Bundusi abantu bamintu mwarurita no nyekinse twaikire gaiga gwende cyubwa cyunganyo masoge asimwaru na kogoroka mubure chega na rwa ya kumpupi ya susu asakuru mokoro keke nyandwa roma kuno amonyero rubongo engejwe lieta monyero akuno omugaka tubete kisiba gera kinyinga mano no amenyete no abai be gitaba bambo ne gitaba ke mono kigima akanya kurage iche gondo mu bitutu amagyo kwa bitutu ndio to kweroka ngabo bitutu enda yenchogu naende twa iruka abantu mu kungumonda naende twa tebanga cyanya guntuga nyamutuke bande cyateni matobe soni unangoge naende twiruka nyankororo bara n'abamita banari baryo ruka nyankora mamenye ngichwenga barukunyankoro manyene bari barugere twigitegekemo asengejwe ikincheri mesa tiko tukogenda ta mwewe asengeje ikincheri mesa otora togenda twigerania nabasemania chikako chigegekoro erieri gegekoro kya omumuroyo bwosogo omugusi erieta lyaye igari kurukunga weya nyakibagancha oganira koro onya koigwa aya togendete gokora bono ekeriki igachitemi bayeno no bosemia isaga sakomoruka ya gobwekaine nyakokoro erieta lyaye igari kurukunga weya nyakibagancha. That is what I know. Asimo utacha bonya kogororoka na basaniro mo chini ni umuyabu busiagora mo bana masinga asimo ko genda siga na kisese moga no moranga Ay que sigero kwanwa Chincheri mesa. Thank you. Ayoga. Musbati uri bege intuba manyeti. Musbati uri bege hanga ya wai. Tigato te on biamo badru. Everything on naende na kinera na kiacha. Obuno bwacha ndwike. Abato bolera. Weire. Igona kwa rapako. Yabam. Kwani watoteria na haya. Kwako ingero asaba tengi bale. 1 2 utige bikunde era tele bale oyi enya ruke nyo enda twake. Omoize como mwamunya ke bwato gotire mango manyene ngo. Posere man. Omoize como mwamunya ke bwato posere mango manyene mujia. Ya posere man. Ero Wana moto. Caroline Mongare, Yonganya Kaswada. Yani tongo kwana toi. Yende kinkeri ko kwana oga. Yende kinkeri ko kwana. Osa aki. Gato mwira una. Thank you. Yang kiri ko kwana. Buri amono. Abageni bande mbarema. Ayebaba musubati oli.
might know your more, you might just say quarter like in June. Could I go around there on Facebook? Okay, we are more just somebody down my dad Ibrahim Abuta and my mom Veronica Mora. Go Kurbonchari, Keboye. So yeah, nice to go to America all the way from Minnesota. I'm happy to see you. Now God you went to more Kareb in Togaiga, so I'm happy for that. Yeah, thank you. What my day? Monday morning I went to school. Went to school to see my teacher. See my teacher, last master. Last master, last master. What you wanna tell you? One know the way. The root in your band, you're into Thank you. Welcome and welcome and support this lady. I do support you guys. I watch you on YouTube. I go from TikTok, all over the platform. So I support you guys. Thank you. And if you are a member of Kyunganyo Cultural Organization, by registration. Oh, you should tell you. Thank you so much. One of you, welcome. From Keroka. I'm a member of Kyunganyo dance group. I support for the social platforms. Thank you. Whatever. You. This one, this. Yes, you. Talk to us. Okay. Talk about us. Thank you, Toro. Thank you. Actually, like a few times. So we learn a lot from we learn a lot from here. So I'm still learning. I've learned a lot and I'm here to learn a lot. We are ngero mondo jora ajo. Oli nyuma eoi. Oli limo mwamu eoi. Na ito tebi go yaba ngina bao. Tuakoli. Abakwani mwesi bimbi ya mole. Yabangina baminda butorama ekyombe kimakali jorombi ya mole mwezi. Mbia kole naende. Lakini mole kwa. Itanga mipingo ile libageliga. Ya mana soko ngali bageliga. Kegende kekukwana kekale boli. Moke igwete. Akamwasa esiorigere igoro maike kali geti sai gweti. Wana nake igure. Lakini tanga ningwire ningambi ya mono. Asengenjo yenyombe eko kwambule ko safuri. Kuna wacha Kyunganyo hola. Nimaite Kyunganyo ngimete sa ambule ko safuri. Bono ga tiga igolende. No kwire ningambi ya mono. Aseke ombeki. Ai karansta karengere. Onyo bande bono yageri to kumerana to kunya gukwanira mangana abana kaba keba na bono yagera ba koreki ba manya mai gapa ko yo rure sa rure gweto te wasa simbi ya mano litanga sa engane kwa farate Kyunganyo asobo babwa metobo bali insansa bolene jitono isano komoraje to ate morara komoraje jitote mobo to sagere so yege saga to ya mos to na basani aba muna bana bani nomo elieta ya neno se mutogoro kwa omongina ko Kyunganyo culture biyamo no bino kanyako bamunya kubuka tunyakorana babo matiru ya bedina ya bokaro abantu basi babo nyandika no bale directors biyamo na bakoli emirimo bose babo baba naomi bose bina ira ningambi ya mala sengi Thank you. Thank you so much. We are mono. Now we have guests who came today.
I want to invite one who we were classmates. But we read the same books and we did the same homework. I think they did it well. Thank you, Mwenda. Thank you. Mateli ya gogo ya chedi ugu wakati. Ugu wa gogi. Abantu wa mitumbi yomore. Uno vina wateli niko kumwe Kenya sini. Around half the time. Wando koro kubale linde. First time na ile tu school. My father cheto agatebanga. Koyo, we were being taken to school. Why son I was in school? My father never got me. Everything. Koyo, Mwencha, Nyasini. I never checked that name to date. All records you go on about me. Two, Seito, North Mogram. Constituency number 210. I think, unless the others which have been named before recently, now I elected the last constituency to be named 210. Servant, in the chief officer in our corporate county government, environment, water and natural resources. Obino. Oh. We were classmates, and we were classmates. To interpret that, it means he was my teacher. Me from Form 2 to Form 4. Was that a good teacher? Yeah, it was. Because kama angekuwa mwalimu mzuri, singekuwa what I am today. Thank you. Another thing about him, vile mnamuona hivi about culture and playing tunes. This is what he taught me. Kwa wale mmeniona hapa, I've tried to shake my shoulders na miguu. Alinifundisha. During our time in school, akiwa mwalimu, nikiwa mwanafunzi, tulikuwa tunacheza zile nyimbo, what do you call them? Cultural songs. Cultural songs.
and I read folk songs. And I was a great dancer that time. Tulikuwa tunacheza mpaka national level, KICC, the Kenya International Conference Center. Tulikuwa tunaenda nikiwa form 4 na tulikuwa na music festival na nilikuwa pale nikicheza. That time wanafunzi wengine walikuwa wanasema hii watu wanaenda kudansi watapita mtihani kweli. But music is what I love. Na ninapenda. Even now. The records we set in 1986 ikafunjwa kwa hiyo shule inaitwa Kiabonyoru High School to date. So I'm very happy I met him. Nilikuwa nakuja kukunywa vitu zangu. Then I found him welcoming me to this place. Being a young boy, I've even grown older than you, but you were my teacher. I thank you. So, now let me look at what nimesoma a lot from you. And I want to commit. Mimi nimeona great lecturers here. Wachana hii maneno tunasema I've graduated with PhD, I've graduated with masters, I have graduated with a degree. Mimi nimeona lecturers hapa today. If we have to work on our education system, tutafute njia, because I know in some of the universities of cultural studies, to lecture in our universities about the cultural studies. Because you have more knowledge than what we get from books and we graduate. I can tell you. Kuna mali about how pregnancy and other issues. And I was so surprised to learn that kuna njia Mkisii alikuwa anaweza delay the gestation period of a woman. You know, that is very serious and we need to take that side elsewhere. Because if they could do it, though I don't belong, even the family I grew in did not practice that. If what we are being told, like stalls of meats about Oborogiri, if Oborogiri exists, then it is a science. Correct. Why can't we grow it? Equate a science, we can adopt. Na ifanye kazi for our economic growth. Yes. Why are we hiding at the night in darkness talking about uchawi? And yes, yet it's a science. It is a craft. Even people could document about it, train people about it openly. Unajua ile uchawi tunajua ni ile ya kuwa na roho chafu ya kuua watu, ya kufanyia watu mabaya. But behind it is a science. African science. Why can't we also look at it? How it works, if it really works. Tuone how we have it, and then inatusaidia. Those who can practice, equate an economic source
other than causing problems to others. It's my belief. It's what I'm thinking about. I don't know. You are right. This music tunacheza hapa. Currently, tuko na watoto. Wengine tumewafundisha. In fact, some of us hatutaki watoto wetu waongee Kikisii. Tunasema yeye papa ni Mkisii, mama ni Mkisii, ati sijui Kikisii. Au serious? How do we want to our hawajui Mkisii alikuwa anafanya nini? Lugha yake iko aje? How they learn about the so-called mother tongue. Mother tongue is about where you come from, your mother's language. So tukiacha, tunaenda wapi? Do we want to believe yake na Kiswahili? That's a clever child. Wakisii walikuwa clever in their own ways. Yes. We had surgeons. Why? Alafu tunaingia hapa ati anesthesia mtu hata wengi actually surgery wanatoka kama wamefunambiwa ukikufa wanasema pole, it had gone far, you could not manage. But ukweli ni kwamba somebody in between may have made a mistake na ukakufa. The chunganyo to have mahali wanakaa, wanafundisha wengine, wanafanya. Mimi nataka kusema hakuna mwingine mwenye amejaribu kufanya hii, na tusichukue hii kama mzaha. How you beat your costs, but is a great man whose he has created. Mwalimu wangu, every first Saturday of a month would be in attendance. I do not know. Mwalimu ndiye anauliza. What are your strategies of resource mobilization? So this, I don't part of it. Ile kidogo. Because we need the resources to do some of this. Oh yes. They are here, they are out. Yeah. Get that difference. When they are there, they can be politicians, they can be what. But when they are here, they are us. Heritage. Kuna mzee aliongea hapa about it reminds me of a song iliimbwa na mtu alikuwa anaitwa Omweri Charles, and I like that song. Vikundo kanipea me witness. It talks about Timanyetiwo Mame. Alizo mweli umambe Timanyetiwo Mame. Ozimu wa yunga inde ni Manyetiwo Mame. Egeto me matungirete kera mari pamoke kera na omonene mamo mutakasira badiko biemba manye edoyoku karizo mweli umambe timanye karizo mweli umambe timanye tibo mame Usimu wa yunga ingeni majitibu mame Egentoge kogera Ta majitibu mame Mamu mito nirete Ekere nani kofane Ekere nabo monene Mamu mito yasira Gajiku uri abantu Batebya mamanyeti ekera Ekere mamanyete Ekere kapu
you. Moko kora moko mwaka na chiko. Mono asenge je birone bintu biwa kore kana sika atukamanye tie binde nebi ya yanga rikumo ga kanya kweba atoretero mo akoyo chitageka ikomichoka because of an emergency that has taken place but okwanere because they are very important to this meeting, very important. Why? Navagerete some of the education that we are using around here tonyebwate know you. Yani, they are a source of inspiration and a source of development in documentation and digitization of indigenous knowledge. Guy. Well, asoko ngali bagambo yabono egi tomonene umbuna geto kwana mangana mange sana naenda maya no moga no mutambe lakini emergency ya tokeni ska talingia so we got so almost immediately lakini anda de gota baiga bwato moga no mwingi. My grandfather akwete kale sana 1960. Obino when I had the chance 10 years later no tinyore the chance yoko nyora mangana aya yeke usi torwa sokoro yani. When my father anataka rundo sabi. Lakini baadaye kama ende university nkanyaro mondo koroko mogere olunga professor Odera Oruka o specialist ya senderunga sage philosophy bongaini bweki Africa boli botali ikiri obobono to kwanira na te kumenya kinga sage philosophy ne karo knowledge ke ne karo etali ikiri. Bono ne ere yetu ete pass on to our children, our grandchildren, lakini ujimotu aneta keireli ikwe. Bono umwaka I think 2008 to 2013 nkanyole chance nkaba appointed ne director National Museums of Kenya. Aba kurunga custodians wa heritage ya kerege saku yake aiga ikabe miaka tatu yoka lakini you know a board near the highest decision making body as any state parastatal na national museums to kamwanga through a board paper kala tracho nga usia tonyore i museum injina spearheaded amana yokorosie board paper hiyo yokorosie museum usi lakini bahati mbaya nkaruo a dream yetraba realized yasa mnaro muya na lengi na bunguru boke ngataba ngatindi kurwa na njita tigetiyo ndo ndalia karangara likiane. So I left my brother John Ororo. A few years later, Kanyora John Yokombolinga, there is a program here funded by serious donors on what they call documentation and digitization of indigenous knowledge through NPI. National Products
industries. Bono nagekwanire gochime kianero kimaete. Bona kana nyora bale chin county awao. Nkamoboli ngaki to gocha na itwa to bongaini obugusi. Agateba nintene. Akarangirio Obino nya. Bono Obino na John nkabatenge gente kemo korane kiya. You need first of all to discuss it no mugavana. Oyo simbara. Lakini nkabatenge tinta geti amanya gosenile behind the initiative way. Inugenda anumwe kababere mware samangana aya na acha kotokonya gochimoto. And I think that was the birth of this program. You talk about it together, and Kere County, they go around the country, or a servant, the importance you will capture in written. Even they talk or also promote our cultural practices and cultural knowledge. If you want to mind that, and thanks a lot, my brother. Asogo hosts a team. Again, to and that will be remembered in history. The Kiaro Taraga Kora. Who assist a culture ito again, there again, the Tevasakora, Tevasagosi. Kare to a preserve through word of mouth, lakini bona ya stage where we need to document. To document teaching nini ndai maedana rali kwani nago kai ganara one of my sisters ngai wana enda munyaro kolia otanga mines kwani dito kuyasa na Minnesota atero se a Minnesota no aranda ese ina inje na etereto ngabo munyakerugo kwa mwanyageti ina na yale go promote amangana yobogesaku ase abakenya bali bamenya tenseri ono bino yankolere yangotabanga angontu akwana mangana amanga bana imagine sina to kwana iga one of the family members ya ndata komye kurua sanya or accident ya gitari so as there ni maji ta kakwana nka egara toka kuya pasa pole kaki mwana kaki naone imagine mungili bukarachi Ivani, number. Thank you for this job. And I mean to know what one you be able and just somebody at a little group. John, Auta, Nakeba. You want a nice profession. And National Museums of Kenya. Imeya National Museums of Kenya. Tuwataba Nyabi. You see, Nyabi, researchers. Yeah. A team where I must say a department in Gopara, a government, no Munyabi Kurupa, Dr. Evan Staracha. Is a senior research program documentation, digitization of indigenous knowledge, and the natural product industry, NPI. NPI is a Vision 2030 graduate program sponsored fully by Exchequer. So, the program we have funded. Then the team, we sat down and they chose out of the 47 counties, Pukara and 13 counties.
lakini haija sema ndio ndio kisa si asai Kabaga Kisii County should be one of the 13 counties as to collect the documentation and the digitization of indigenous knowledge. Indigenous knowledge kutuwate ebintu bitano. So tubata Kisii, tubakora documentation. I have even a very short clip ya Kisii. Na wangu rani ya tukagora. Marioga ye kienyeji. We are also doing research on traditional herbal medicine. From herbal traditionals of Kisii. Amo lady of all style. Jiwa then Olira. In Kisii, Toilette Saga was one of the cuisines which are documented. We have gone as far as indigenous assets. We call them indigenous knowledge, intellectual assets. IKEAs. So for schools. And recently I was with the CEC culture, sorry, the CEC agriculture, I think. Yeah. There's Alice and there's Dr. What we are doing is we want to mainstream African indigenous vegetables in our schools so that value from our indigenous vegetables. And we have selected in Kisii, we have selected 20 secondary schools, Nyamira. One of the ICT ones in schools, we are giving them uji. And the ingredients of the uji, part of it is what we're talking about. The indigenous vegetables as ingredients, among other products. Sorry. Thank you. Because what your government was thinking about, because we are also looking for investors in Kisii to do fortification of our indigenous vegetables so that when we take it to schools, okay, so after we have done all this documentation, our target is again the Kisii, equipment, job of documentation, very high-end tablets, 6 of them, cameras, and one sound. So Nyambane is very aware what we did in Kisii, and he was very instrumental. Head of state commendation. As in India, alikuwa na kutara na nje na kia head of state commendation. Lakini even recently he was in China for how many days? For a month. For a month. He was sponsored by the Department of Agriculture. But all of that, it is because he has worked with us in a very long time. Now, we are preparing for an international investment conference on indigenous knowledge and intellectual assets of our Kenyan people. But the counties that will showcase 13 counties, automatic, and the Kisii is one of them. I don't know, Nyambane, what are you going to showcase? We are ready. Yeah. It depends on the government. Yeah. But you see, the government alone cannot. I'm saying it depends on the county government. For us,
all that we did with you, we are ready. We are ready. Murano Arani. Amariogo. Amariogo, we are ready. You know Dr. Lydia. Onion nine songs, everything. Onion songs, you Amakana to a quarter. Opo kanongo ibole documented. Yeah, I documented that. And an IP, that is intellectual property, to protect it. Yes. Because Mojaina Naja was you, no, really more than you know. Yes. Really more than. So, Kararosi. To lose that value. To lose that value. But you have protected Akuni. Kuno Mochapani Akuni, Mochapani, Alafu, even in our traditional cuisines, we are also looking at our traditional brew. Very important. We need to protect. We are protected that, but we have not picked the Prusa from Kisi. We'll protect it with time. And now, during that investment conference, which is coming in June, and so in April, we want investors from Togo. One of Kisi to document that the Ogoria prostate, and an investor from Kisi can carry it and do mass production. There's a lot we could have talked a lot because of the emergencies that we have. I think I can stop there unless there is a question. But you see what this is a snapshot of. We didn't want to put everything in YouTube because it is protected. Yeah, I've said on Apple Medicine, Kisi, we realize we have the best herbal products. And I'm also an Apple practitioner, one way or the other. I am one year old. In your way, as a cow. If you ran me as a cow, I don't know you buy the other. You might be. I'll come. I can want to run your side from my mother's side. Yeah. It works. So, thank you. An advocate for. Okay, Nyambane, by that time when we were doing documentation, he was a director. But now currently is to get to a point about dancers and the promoting. I see it. Borning into two the promoters of intangible cultural heritage, in the CEO ya culture was here. Moses, the CEO ya culture was here in the afternoon with his guests, talking about the same. But they don't understand. The problem is they don't understand the dot problem. I'm sorry. We'll see how we can bring to speak. Yeah, and refer them to us. So, refer them here. In the county government, we donated equipment. They are worth about 2-3 million, but they are just lying idle at the county office. Because what we did what we call capacity building. After we built the counties, then we did a few documentations of indigenous assets and intellectual knowledge of all the equipment. So Nyambane, maybe we can talk with the CEO. Yeah. Recently they called the other challenge, the ICT admin was moved to another section. So they are not able to access the server or documentation. We can always access it. You know you can always access it as an end user. Yes. Yeah. So can we proceed with the documentation? Thank you. What our work at Diombo? Just direct them and we shall go ahead. To protect. Now, before Chaweka Iyo, what we have done, we have put all that information in what we call INKIPAS, indigenous knowledge and intellectual assets in a bank.
This bank will be consumed by researchers, us here, and other groups. People who are interested, they will come through the ministry and write books. So we need to have into that, captured into that, into that. After, thank you for promoting this. Actually, that is what we call cottage industry. We were looking at Manga Shrine, that a public investor can enjoin the government and develop a cottage industry at Manga Shrine. Yeah. Oh, thank you. Mumanyite kiyo muhako ya kwandenga lakini tigatokeira ya tubokano naende tokonya gusaba nga aliaba taba mabe abamanya. There is a lot. Atuata como kanyamokasa beraba muy wete kia beire tumanya ko yande kige sifa kitu como kanyamokasa makawali sifa naende ona litua koromo kutano kurendo ya kobwate iswali gozeli bolia olie ke busiasa ya kwani bituria lero na bugo toboli ayo abeire asori pero mugakanyamokoto bolie ngoro tú vas a ver Ngoro Sato motongi wicho projeto Suetongo gonchage ngoge simba kanyarara ne nyomba chitu chonsi tenenira ke gorokio nganyo toko ligere manga ya nyakobi kondo simo gusiare go kanata ochichori giboshuao wa mokwera mabebe torentira kionganyo kworokereria mono goito mbuya mono
Kwatoire bire bio kweorokereria. Sati gabe sabaye. Bantu babo baraje na kumanyari batamanyitsi. Kwarentire bageni baita na kabara mbembe atwa kirenga amate yabo teribuya ngoro ai kwar kobo kia ba kule watabuli abande kurwa somolero kebemberia bare gosirigwa ngakiora tige amate igwa sama boka mabe ya bireja engoro barwanerere tata igubiko ibieto gocha sore nga barwanerere ibako genda banyoro mugano gwa korire na makumia nebikone yaro nyasaye webikone bona na into twetigira sore wagate turwanerere wagacyanka ogenda amana uyo minto yo kwa bekira lipomas amine monsia mokonye kia rura maroro kuna kurwanira kesa kukia mugusi kakobeka koboko igoro kago kwana ara tenkwana era soemanga abantu baita berekere rukia mugusi kera kogoki nkikia bota mokini no ngwetania noyo minto bata como mwetiri atambe nkeri kwa yakora ira maya yabo nere to mutiga okorambura koboko kungusa abande na bara nere mungusa moboganio to yatigire sore okora ego moboganio no borai esa na yokurwa masiseneko to yotiga ono tiga to ya na mana kera tu asabire to batavanga ayo mutongi no monene korancho to igwe ebebo kisokoro kisokoro Ya, Bruna.